Duh, duh. Duh, tanang aja. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Duh, duh. Duh, tanang aja. Aduh, nak. Numpak anyut. Kali ini, di kali ini. Nyo mano? Nyo. Op, sampè', Pak. Sampè', sampè', sampè'. Pas sampè' ndak bârâ, terus kan. Jaga telepon. Jaga telepon. Arowa, Kè. Yo, sè komen. Ya, makana. Ghellâ' fungsi-fungsi dikit pasang sepanten. Terakhir sè nyarè. Tang di terakhir sè nyarè. Kayak gak boy. Aku mau tali buka aja, jadi bukan. Lah, jam segi sambil ke gelanggangan.